Ha Marivonig zo e bord ar poull-kannañ. Frot a reont, saon a lakaont forzh pegement ha kontañ kozioù a reont ivez. N'anavezout a reont abaoe pell zo Lizig ha Marivonig zo bet e skol e Sant-Blas. Dimeet o-div e memes tra bloaz, 15 vloaz zo. Lizig a deus daou vugel Ha Marivonig a deus 13 bugel. Setu Marivonig an devez a c'houlennas digant Lizig met penaos a rez-te evit chom gant daou vugel nemetken? Me e vez flemmat bep pladañ, Jean-Louis du-mañ, kerkent ma vez tennet e vragoù gantañ, a vez prest da lampat diouzhtu. Setu zo bugale leizh an ti. Ha, lâr din 'ta penaos a rez. Ah, me zo front da lâret dit, ha. Peus kement mont da gousket gant da votoù-koad? Mont da gousket gant va botoù-koad? Met va botoù-koad a vez pad an deiz é redek etreuzk ar pri hag ar c'horsoù. Ne lakin ket anezhe da vont war ma gwele memestra. Ec'h an da lâret dit penaos ober. Peus ket met prenañ botoù-koad nevez hag a lakin anezhe da vont da gousket nemetken. Setu graet gant Marivonig evel a oa bet lâret dezhi gant e gamaradez. Jean-Louis a gave drol ar mod nevez-se met dav oa dezhañ an ober kwa. Rak ar merc'hed ne blij ket dezhe kaout riv d'o zreid pa vez en o gwele hañ. Setu un tri miz bennak goude n'en gavad Lizig ha Marivonig adarre e bord ar poull-kannañ. Ha saon, ha frotañ, ha traoù nevez gant Marivonig ar wech all adarre. Ma, n'on ket kat da gompren penaos ez peus graet. Lakaet 'peus da votoù-koad da vont da gouskat evel ma lâra dit. Graet em eus evel pa lâra din, 'meus ket bet ankouaet anezhe gwech ebet. N'on ket kat da gompren. Ah! C'han da lâret dit. Ankouaet 'mañ lâret dit un dra. Ankouaet 'mañ lâret dit nompas trec'hiñ ar las.